Rokaya. Ngapain datang ke sini? Cici ngapain di sini? Kalau saya sih janjian sama Bang Buluk. Hah? Janjian sama Bang Buluk? Ya. Saya juga janjian di sini, Bang Buluk. Aduh, Janjian sama mana Bang sih ini Buluk. Bang Buluk? Si Buluk ya? Buset. Gawat nih. Pacar gua ada di situ dua-duanya. Tapi impian gua sekarang jadi kenyataan nih. Bang Buluk, ngapain ngumpet-ngumpet di sini? Jangan kuat-kuat ngomongnya pelan aja. Emang kenapa, Bang, suruh pelan-pelan? Ngomong lagi aja, udah diem. Bang, katanya mau ngajak nonton Janab. Kapan nih, Bang? Nanti kalau udah ada ban Jepang. Aduh. Bang, kapan nih? Udah ya ngomong, oh iya. Nah, Bang. Itu si Buluk. Mana? Itu. Ayo, kurang udah dia. Si Buluk. Mana? Udah, tak. Gimana sih, Bang? Dan kali dua begitu. Udah saya, Bang. Bang, sih? Syukurin lo, syukurin Bang Buluk. Coba aneh tenang berdua lo. Soalnya lari gua kenceng. Rasain lo. Bengek lo. Apa lu? Ayo, nggak bisa naik kan? Ayo. Janji, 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 janji terparah. Ayo naik. Kalau nggak bisa naik, entar lu gua taikin. Turun, Bang, turun. Turun ngapain? Pak. Dijanjiin sama Bang Buluk ya? Orang aja janjian kemarin nggak pernah ditepatin. Dasar buaya. Dasar ya, Mayo. Emang dasar buaya dia. Turun, boleh cap gigi. Udah kejar aja dia naik, naik. Lu mau ngapain? Ini perempuan. Udah, pegang tas gue ya. Sok. Nih liatin nih. Ini perempuan netral amat segala mau naik. Bantuan, bantuan. Ayo, naik. Kejar. Ya, Biarin. Naik. Lu mau naik mana lu? Biarin. Hai. Hai, dadah. Buaya. Buktinya sirik, nggak bisa naik. Liatin. Liatin nih.